Helo, Elin ti ma. Fi'n gobeithio eich bod chi gyd yn iach ac yn saff. Croeso nôl i fideo rhif 5 o'r gyfres yma, lle dwi yn cydweithio gyda Menter Gorllewin Sir Gar i ddod â cyfres fach o fideos dawns i chi. So, platch ni bant gyda fideo rhif 5. A dysgu pob darn o choreograffi step by step gyda'n gilydd. So, ewn ni o'r top, so ni'n cychwyn gyda'n trad ni at ei gilydd, a ni'n camu ni'n neud 4 walk, neu 4 cam. So ni'n cychwyn ar y dde, so ni'n mynd dde, chwith, dde, at ein gilydd. So yma to, cychwyn ar dde, 5, 6, 7, 8, ni'n mynd 1, 2, 3 at ein gilydd. Mae'r brich yn rhydd, so newch be chi moyn, mae'r arddull yma yn arddull hip-hop, so fydd yn rhydd a cadw popeth yn eitha flowy. So, unwaith to, 4 walk, so ni'n cychwyn ar dde. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 at ein gilydd. Ok, so nesa, ni yn mynd, ni'n neud 4 jump, so mae'r breichau yn syml yn pwmpo, so ni'n mynd dde, chwith, dde, chwith. So dyrne, dyn dwylo ni, a ni jyst yn pwmpo y breichau mas yn syth i'r dde, chwith, chwith. A ni'n neud yr un peth da'r coesau, so ni'n neidio dde, chwith, chwith, yn cadw trad at ein gilydd fel bod ni ddim yn mynd yn rhy wyllt. Ok, so o'r top, o'r 4 walk, so nawn ni count of 8 cynta. Barod? 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 at ein gilydd. 5, 6, 7, 8. Unwaith to. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 at ein gilydd. 5, 6, 7, 8. Da iawn. So nesa, ni jyst yn mynd i wneud step, turn, step at y dde yn gynta ac yna at y chwith. So, ni'n camu mas ar y dde, step, ni'n troi ac yn camu mewn y chwith, turn, ac yn camu mas ar y dde a dod mewn gyda clap. So, yn gloi mae'n edrych 5, 6, 7, 8, ni'n mynd 1, 2, 3, clap. A'r un peth ar y dde, ar y chwith, 5, 6, 7, 8, ni'n mynd 1, 2, 3, clap. So ni'n dod mewn. Os ydych chi'n gwybod beth yw befl, allwch chi beflo'r penglin a beflo'r trad, bwrch y becso, just mewn a clap. So o'r top, newn ni gerdded trwyddi yn araf. 5, 6, 7, ar y dde. 1, 2, 3, at ein gilydd. 5, 6, 7, 8, i'r dde. 1, 2, 3, mewn a clap. 5, 6, 7, mewn a clap. Ok, so ni wedi cyrraedd fan hyn. So ni wedi gwneud step, turn, step. Ar y chwith, ni wedi dod mewn ar goes a wedi gwneud clap. So, nesa, ni'n mynd i wneud ball change. So, ball change yw basically shift yn pwysau'r corff. Ond allwch chi camu mas os nag chi'n gallu cael ar y dechrau, mae'n eitha tricky. So, be gyn ni'n mynd i wneud yw step ar y chwith. So ni'n mynd ar y chwith a ni'n camu mas, so mae pwysau fi ar y chwith a fi'n mynd mas ar y dde ac yn camu allan. So, dyle edrych fel hyn. 1, 2. So ni'n mynd 1, 2, mewn, a'r un peth ar y dde, ni'n dropo, rhoi pwysau'r corff ar y dde, drop, a mas ar y chwith wedyn. So ni'n neud, unwaith to ar y chwith, ni'n neud drop, allan, mewn, ar y dde, drop, allan, mewn. So
Unwaith to bach yn gloiach. So 5, 6, 7, 8 a 1, 2 a 3, 4. Unwaith to 5, 6, 7, 8 a 1, 2 a 3, 4. So os chi'n gallu, newch fel bod y corff yn gorfod ymestyn am allan. So ni wedi gwneud y drop, a'n bod ni'n gyd yn gallu mynd, bod ni'n really ymestyn mas a'n gorfod stretcho nôl tyma bach. Eto, mae'r breichau yn rhydd, so newch chi bych chi moyn bydd hwn greadigol. So unwaith to, jyst ar y chwith, a wedyn ar 10. Okay. 5, 6, 7, 8 a 1, 2 a 3, 4. Okay, so o fan hyn, ni'n camu mas ar y dde, a ni'n mynd i wneud, da'r breichau, ni'n mynd i'r dde a'r dde, i'r chwith. So fel gyda dernau dyn dwylo ni, a mae'r breichau yn rili gryf. So ni'n mynd 1 a 2, 3 a 4. So ni'n moyn gweld llinell clir fan hyn, neu fel hyn, neu fel hyn. 1 a 2, 3 a 4. Okay, so, da'r coesau, ni'n mas ar y dde, a ni'n neud shuffle i'r dde, a shuffle i'r chwith. Unwaith to, shuffle, shuffle. Just newch hwnna. So, shuffle, shuffle. Unwaith to, shuffle, shuffle. Da iawn. So, o'r step ball change ni wedi mynd, ball change, ni wedi mynd ag 1, 2 a 3, 4 mas, shuffle a shuffle. Okay, so mae'r busnes yma bach yn tricky, so pidwch y becso os na gewch chi fe ar eich tro cynta. So, ni wedi gwneud shuffle a shuffle. So, ni'n mynd. Mae'r braich chwith yn mynd i fod am nôl mewn cylch ac ar gros. A tra bod ni'n dod ar gros da'r braich, mae'r coesau a'r corff i gyd yn shufflo i'r dde, a mae'r dde yn pwmpo am lawr. A'r un peth, mae'r dde yn dod am lawr, a ni'n pwmpo to gyda'r chwith. So mae'n eitha tricky, double coordination, so ewn ni to o'r top. Dyma fel dylai edrych top y move yma. Dyma sio mae'n edrych yn gloi. So ni wedi gwneud 1 a 2, 3 a 4. So ni moyn mynd 1, 2, 3, 4. So mae'n neud sens amser chi'n neud yn gloiach, mae'n bach yn haws gloiach. Unwaith to, so ni fan hyn, ni'n mynd 1 a 2, 3 a 4. So really pwmpo i lawr ac i lawr ar hyn, a shifto'r corff am un ochr ac un ochr. So sy'n ni fy to, unwaith to o'r shuffles falle. So i'r dde, barod, 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so ni wedi dod i'r 4 count ola. So ni wedi wneud, ar ôl y shuffles, ni wedi wneud 1, 2, 3, 4, ni'n mynd 5, 6, 7, 8 mas. A ni'n gwneud pause ar y diwedd, a chi'n gwneud beth i chi moyn. So, fi jyst i dewis wneud hyn, mae fyny i chi newch bych chi moyn. So, unwaith to, ni wedi mynd 1, 2, 3, 4. Ar y dde, ni'n camu rownd am y dde, ni'n mynd 5, 6, 7 at ein gilydd a pause. Rhywbeth gryf. Okay, so, pawb yn hapus? Ewn ni drwyddi yn araf bach o'r top i gweld trwy pawb yn dod ymlaen. Pidwch yn hofio bod chi'n gallu mynd nôl a gwtchad eto os ych chi heb pigo rhywbeth lan, pidwch y becso. A dewch chi nabod i yn y diwedd. Ewch chi i wneud eda'r cerddoriaeth. Okay, cyn i chi mynd ati i wneud eda'r music, ewn ni cerdded trwyddi yn slow bach, jyst i wneud yn siŵr bod pawb yn hapus. So, ewn ni'n araf bach. So, ni'n cychwyn o'r top, trad at ein gilydd. So, cofiwch hip-hop yw'r arddull yma. So, bouncy fyddwch yn rhydd. Dim really lot o rheola yn hip-hop. Cewch amdani a newch beth i chi moyn wneud yn greadigol. Okay, so, o'r top, ni'n cychwyn ar y dde, ni'n gwneud 4 bod. Barod? 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3 at ein gilydd, 5,
change. Shuffle 1 a 2, 3 a 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pause. A dyna ni. So, diolch am ymuno yn y sesiwn. Fi'n gobeithio eich bod chi gyd wedi mwynhau ac wedi dod i ben a dysgu'r ddawns. Os chi heb, pidwch y becso, cewch nôl, ewch drwyddi a fyddwch chi yn ffain. So, cadwch yn iach, cadwch yn saff, a na i weld chi wythnos nesaf ar gyfer ein fideo ola ni.